Grad schéin. Majo, fir an de Film, he? Muss jo emol eng Kéier klenge Filmstar maachen, ne? Dat muss een och emol eng Kéier probéieren, ne? Ob dat och alt geet, ne? Vue que dass ech jo esou e schéine Numm Pierre Richard hunn, ne? Vue que dass d'Leit haut kommen, fir e Film mat mer ze dréinen, ne? Da muss jo bal schéi sinn, oder net? An den Schmerz und den Kummer der Welt. Haiti, bum Baiti, bum bum. Wéi nenns de dech, Rosch? Pierre Richard, ne? Hei, do sinn ech jo schonn, ne? Do gesitt der et jo selwer, ne? Dat ass mäi Brudder, de Pierre Richard, ne? Jo. Mee wéi gesot, wann ech elo d'Kap unhunn an de Gilet unhunn, da géif ech der wierklech soen, hei, effektiv, zweete Pierre Richard. Jo, jo, mir ass scheisegal wann Pierre Richard gëtt, dat ass mir scheisegal. Wéi der Pierre Richard? Ma jo, den Titel. Jo, ech kann awer net de Film Pierre Richard nennen. Ma dann nenn en Dames Roche. Ok. Jo, net dass du higees an Dames Roche do schreifs, hä, well da geet net mer schonn éisch. Gudde Moien, mäin Numm ass Dame Rosy an ech wëll Iech e klenge Filmchen hei vu mir presentéieren. Ça va comme ça, hein? Bon, well, jo, hei wiere mer dann zu Meespelt, mäin Heemechtsduerf, an dann hei ass mäin Heemechtshaus, dat ass meng Mamm an dann mäi Papp. A wat solle mer dann iwwert de Roger erzielen am Film? Jo, also säi Liewen, säi Liewenslaf bis elo mol éischtens, ne, a wat e gestiicht huet. Ech hunn der ni gestiicht, ni. Ech hunn der ni komme gelooss, nee, nee. En ass ëmmer fortgaangen, ne, an ass herno net méi erëmkomm. Da konnt ech en iwwerall siche goen, ne. Da ass hie bei d'Leit hei am Duerf gaangen, ne. Deen een huet en da gebraucht oder deen aneren, ne. Ech konnt en ëmmer siche goen. A wéi kleng wors de dann dunn? Oh, wéi al war ech do? 5, 6 Joer. Wou bass dann du gaang? Mo bei de Wiert. Ha! Awer net mat 5, 6 Joer? Bah, mo sécher dat! Ech han Humper ageknippt. Ma nee, net mat 5, 6. Bah, awer Paul-Henri, wat mengs de, soll ech der Zeie bréngen? Mä ech huet sech do eng Ahnung, wat ech déi Zäit scho gemeet hunn. Eieiei! Ma jo. A wéi al wors de, wéi s de déi éischt Kéier richteg fortgelaf bass, wéi s de e puer Deeg fortbliwwe bass? Ech sinn ëmmer fortgelaf. Ech war ëmmer op der Strumm, ëmmer op der Rull. Fir meng Rou ze hunn. Mee wat heescht dat da, seng Rou hunn? Majo, dass ech eleng war, dass ech meng Rou hat, dass ech mech op aner Saache konnt konzentréieren, wéi dauernd op de Kaméidi doheem. Verstees de? Mee Kaméidi, ass dat Kaméidi zwëschen dengen Elteren oder Kaméidi mat dengem Papp? Jo, just mat mengem Papp. Mat menger Mamm hat ech nach ni Sträit, do war kee Problem. An haten dann déi aner och mat dengem Papp Sträit? Ma wouhier, dat waren d'Fiffien. Wéi 4 Fiffien an ee Verstouss? Ja, voilà, voilà. Dat huet grad missen op dech falen. Jo, muss een schwaarz Schof an der Famill sinn, ne? Sou wéi hei d'schwaarz Kéi, ne? Oh, ech gleewen zwar kaum, datt hie sech als, also als klengt Kand. Oh dach, oh dach, oh dach, oh dach. A war dir e strenge Papp? Iwwerhaapt net. Nach haut net. Ech soen, e kënnt nach haut heem kommen, wann e géing paréieren. A wat wor dann dengem Papp säi Problem mat dir? Géi vis-à-vis op den Eck e Patt drénken, sees, ech kéim bezuelen. Also wann ech mech do net selwer gewiert hätt, da wär ech schonn, da wär ech haut scho vläicht faul, eent vun zwee. Well wéi mäi Papp wollt mat der Aaxt de Kapp erofhaen, hä, ech mengen, dat ass jo schonn net méi sou grad gesond, hä, zumools fir de Kapp, hä. Mee hie wor dir mat der Aaxt nogelaf? Jo, en hat mech am Grapp. A wann ech mech do net gewiert hätt, da wär de Kapp fléite gewiescht. Dann hätt d'Monique mech awer net méi kennegeléiert. Héchstens ouni Kapp, mä ech weess net, ob dat gaange wär, ne. An du hunn ech mech gewiert, du hunn ech mat der Fauscht op den Dësch geschloen, hat d'Aaxt an de Grapp a rang retour, hä, a Bou an de Schaf, dat war mir egal, hä. Ech sot, Al, elo ass et eriwwer, elo ass Feierowend, hä. Ech sot, elo bremst de, hä. Ech sot, well soss fänken ech mol un ze raumen, hä. Ech sot, an da geet et anescht, hä. Ech sot, elo, ech hunn 18 Joer, hä. Ech sot, elo ass Feierowend, hä. So, lo kanns de mech gären hunn, he? Do ass et ëmmer méi schif gaangen an du huet säi Papp du gesot, jo dat geet net, dann gees, flitzt eben eraus, also riit eraus, ne. Mamma mia! E Bäcker schafft net ze vill. Jo, dann en neien Tëpp. Hä? An denger aler Pracht. Ma jo, ma jo, jo, an. An du has och hei geschlof, war Scheierrech, he? Jo, dat war en Hotel. Ech mengen an dësem Hotel huet der och schonn zimlech all Zëmmer beluecht. Jo, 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 wierklech, jo, an Auto, net d'Villa Dame. Jo, jo. D'Villa Dame ass fort, déi ass verschrott. Déi ass schlussendlech verschrott, war näischt méi dran. Wat ass dann d'Villa Dame? Jo, dat war jo. D'Villa Dame war en uralen Auto, deen ech eng Kéier fir näischt krut a mat deem ech eng Zäit gefuer sinn. An du stung erëm hei ze raschten an du sinn ech awer erëm mat gefuer. A schlussendlech hat hee sech dran installéiert. Jo, jo. Jo, dat wor deng Wunneng déi Zäit, Roger? Jo, jo. Also just dat eenzegt, wat nach dra gefeelt huet, dat war d'Riddoen, ne? D'Riddoen an d'Kaffismaschinn, jo. Voilà, jo, jo, an de Fernseher. Deen eenzege Problem mat der Villa Dame, du hues d'Batterie mussen ausbauen, soss huet en nëmme probéiert domat ze fueren. Ma ech wor net zu Fouss heem komm, do hunn ech e Motor matgeholl, sinn ech mat deem heem gefuer, fäerdeg. Méi war net. Net grad fäerdeg. En huet gesot, en hätt de Motor um Sperrmüll fonnt an do hu mer dann de Motor e bësse verbessert, ne? Jo, e bëssen, jo, e bëssen, e bësse vill, jo. Déi zwee Deeg drop, du stung mer hei wéi elo haut. Hee war dobannen bei de Kanéngerchesställ an du kënnt esou eng blo-wäiss gesträifte Camionnette hei stoen a freet, Ass de Rosch hei? Ech sot, Jo, dobannen. De Roger erauskoum, du se hee mam laangen Ouer geholl an d'Camionnette gehäit a fort. Den Dag drop ass de Mann säi Vëlosmotor erëm siche komm. Jo. A wou de Mann dann sou frou wier, säi Motor hätt erëmkrut. A war frou, well en ass besser gaangen. Jo, e war friséiert ginn. Sou dann. Hie wollt si wéi déi aner Leit. Hie brauch Zigaretten, hie muss een huele goen, hie brauch e Vëlosmotor, hien hätt gär en Auto, hien hätt gär eng Frëndin. Ech mengen, dat muss een hunn, fir, fir, fir een ze sinn. Wann en eppes huet an du brauchs eppes, hie gëtt der et. Mee de Problem ass, wann s du eppes hues an hie brauch et, dann huet e bëssen d'Tendenz, sech ze zerwéieren. An kënns net fir ze bieden? Nee, op kee Fall. Et ass d'Beetche och kee fir mech. Wéi gleefs net un den Herrgott? Ech hunn der net begéint, en huet mer nach kee Patt zum Beschte ginn. Rosch, wou gees de? Majo, elo ginn ech mol hei bei d'Madame Becker an da ginn ech do eng gutt Taass Kaffi drénken. A wien ass d'Madame Becker? Majo, dat ass eng Fra, wou ech ëmmer geschafft hu mat hirem Mann zesummen. Gudde Moien, si mer richteg hei bei Becker? Do ass jo eisen Tourist. Moien. Hallo Prédic, déi filmen äis hei. Ass d'wouer? Ma jo, a soss? A soss? Ech hu geduecht, du kéims guer nit. A ma ech hu jo geschafft. De ganzen Dag? Jo, jo. Du war. Ech hunn d'Kléien am Jelli hei. Mir ginn an d'Kiche wéi ëmmer, ne? Ja, sécher dat. Majo, an dee dann, wann ech gelift emol, dat als eppes Klenges, ne? Merci, merci. Jo. An aus wéi engem Grond wor en dann doheem erausgeflunn? Pff, weess de, wëll en sech u keng Reegel kann halen. Dat ass ebe säi Problem, hie kann sech nit u Reegelen halen. Hie lieft esou wéi hien et denkt an, wéi ech der gesot hunn, il vit le moment présent. Wann hie sech, wann hien anzwou ass an hien amuséiert sech an et ass flott, dann denkt hien nit, ah lo misst de ra sinn oder lo muss de schaffe goen oder du muss en Zuch huelen oder, nee, dee Moment.